รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS รุ่นใหม่ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคตอยู่กลางถนนของกรุงดักกาเมืองหลวงบางกะเทศเลยนะครับความวุ่นวายของถนนเนี่ยสะท้อนถึงความวุ่นวายของการเมืองสังคมที่นี่พอสมควรทีเดียวละครับบางกะเทศจึงกลายเป็นประเทศที่น่าสงสารครับยากจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเรื่องคอร์รัปชันนี่เป็นระดับบนของโลกความยากจนคอร์รัปชันการแบ่งแยกทางการเมืองกลายเป็นสัญลักษณ์ของบางกะเทศจนถึงทุกวันนี้ครับ It's been known to be poor and suffering from all sorts of problems politically, economically, socially. Are you more optimistic these days of the future No, but of your country? here is the story of Bangladesh, which I would like to communicate through you to your viewers. That is where our success lies, and it has come in spite of politics. Now. We are a few countries in the world where we have had more than 6.5% growth for the last 12 years, 13 years, in spite of the sustainable. Yes, and in spite of the global ups and downs. In spite of politics. In spite of politics, in spite of global, financial crisis and all that. Now, this consistent performance over 6% over the last 12, 13 years has brought about new forces in the play. One is the entrepreneurs. They have found how to. It's strike on in the daytime. They work at night. You can't go by boat, so we hire a plane. I mean, costs go up, but they have still survived. So we have an entrepreneur. Very resourceful. Very resourceful, and they are now, actually breaking into. You must have heard that after China, we are now the biggest producer of garments. Sure. Okay, so that. So it's a private sector. Private sector and also the social sector. We have been self-sufficient in food for the last 10 years plus. We are now even exporting food. Okay, villages are exporting, incorporating new technologies in a very fast manner. Our internet penetration is 70% plus. People are using mobile phone quite incredibly. So there is a new sense of confidence. Yes. There is a new, this new confidence is based on performance. 12, 13 years of 6% growth. So we now can genuinely and sustainably aspire to go into a 7% growth, and among the developing countries, Bangladesh perhaps is the only one. But corruption getting worse or better? I wish I could say it's getting better, but no. Not yet. No. In fact, I would say that corruption, on the face of it, it appears that corruption is not even a very high level agenda of the government. Poverty? Poverty, we have, I would say, quite substantially reduced poverty. Our people living below poverty line has dramatically reduced. But this is not to say that this country is now, honey is sort of falling from the sky. We have very big challenges, but fundamental issues of malnutrition we have solved. Fundamental issue of public health care we have made very, very credible progress. We were among the few countries who achieved the MDG goals of the UN.
and now we are into the SDG goals. So even in fact Bangladesh is now being cited as a model example to emulate by the UN itself. So it is a very inspiring story, but it's an inspiration that should drive us further and not make us complacent. Religious fundamentalism, is it a serious problem? It is, I would say, on the rise in a sense that I think the international influences are taking some root here. You see, Bangladesh was quite a religious country anyway. Bengal's religious heritage was tolerance. So there were Hindus, there were Muslims, and they lived for centuries side by side. Now the new Wahhabism, which is spreading internationally, is being having some roots. But I should say that this government that we have, present government, is very, very firm about eliminating extremism of all sorts. So there is a governmental, I think, sincerity and effort. I find a little flaw in the governmental effort is that they are very good with the hard approach, or that invading their dens, arresting them, and then really breaking their network and all that. So which is good. But I think simultaneous with that, you need the soft approach, which is motivation. I don't think we are doing that. I don't think, you see, the preachers are very good in motivation. They spread out. I think the government, with the support of the civil society, with the support of the media, and the media is totally behind the government on the issue of fundamentalism. There should have been more outreach to the people. That I find missing. บก.คนนี้ชื่อมาฟุสอันนัมซึ่งความจริงเนี่ยรู้จักกันที่เมืองไทยครับประวัติของหนังสือพิมพ์เล่มนี้น่าสนใจเพราะว่าก่อตั้งเมื่อ 25 ปีก่อนคนที่ก่อตั้งเนี่ยเป็นเจ้านายผมเป็นบรรณาธิการผมที่อยู่ที่บางกอกโพสต์ที่เมืองไทยเป็นชาวปากีสถานแต่ว่าเป็นชาวปากีสถานตะวันออกซึ่งขณะนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นบังกลาเทศเป็นปากีสถานตะวันออกบรรณาธิการคนนี้ชื่อ SM อาลีเป็นผู้มีคุณูปการกับผมมากเลยครับเพราะว่าเป็นคนให้กำลังใจผมขณะที่ผมเริ่มทำงานหนังสือพิมพ์ใหม่ๆที่บางกอกโพสต์ก็มีแรงกดดันจากรัฐบาลสมัยนั้นเพราะเป็นรัฐบาลถนอมประพาสไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์การเมืองได้โดยเฉพาะเรื่องนโยบายต่างประเทศผมก็เขียนวิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างประเทศของไทยขณะนั้นซึ่งเป็นช่วงสงครามเวียดนามผมเขียนคอลัมน์ปรากฏว่าสมัยนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อคุณถนัดคอมันไม่พอใจอย่างยิ่งครับก็บอกไปที่บรรณาธิการของบางกอกโพสต์ขณะนั้นซึ่งเป็นคนไทยบรรณาธิการขณะนั้นก็ไม่ทราบจะทำอย่างไรเพราะว่าคุณถนัดคอมันบอกว่าให้ไล่ผมเนี่ยออกเพราะไปเขียนคอลัมน์วิพากษ์วิจารณ์นโยบายต่างประเทศขณะนั้นผมก็อายุ 23-24 บรรณาธิการที่เป็นคนไทยก็ไม่ค่อยอยากที่จะพูดกับผมเรื่องนี้ไม่ค่อยอยากให้ผมรู้ด้วยซ้ำไปว่าถูกกดดันจากรัฐบาลทหารวันหนึ่งครับ SM อาลีที่เป็นบรรณาธิการบริหารที่เป็นชาวปากีสถานนี่แหละครับมาแตะไหล่ผมแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปกินเบียร์กันขณะนั้นเป็นที่ทำงานของบางกอกโพสต์สุราษฎร์ดำเนินกลางครับคุณ SM อาลีมาตบไหล่ผมแล้วบอกไปกินเบียร์กันชวนผมไปกินที่โรงแรมรอยัลโรงแรมรอยัลนี่เป็นโรงแรมประวัติศาสตร์เลยนะครับผมยังจำได้ทุกวันนี้เพราะว่า SM อาลีสั่งเบียร์มาให้ผมกินด้วยกันแล้วก็บอกว่าผมมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังผมเป็นนักหนังสือพิมพ์มายาวนานคุณเพิ่งจะทำหนังสือพิมพ์ใหม่ๆและคุณมีอุดมการณ์มีความคิดที่แน่วแน่ผมชื่นชมผมจะบอกคุณว่าตอนนี้รัฐบาลกดดันบรรณาธิการที่จะจัดการกับคุณมากแต่ผมบอกคุณเลยนะว่าคุณเขียนต่อไปเถอะเพราะว่าจิตวิญญาณของคนทำหนังสือพิมพ์เนี่ยจะต้องกล้าที่จะพูดความจริงจะต้องกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นฉะนั้นคุณทำถูกแล้ว 5 years ago
how did you decide to start this newspaper with S.M. Ali? You know, S.M. Ali was my boss. Yes, he told me so. And He in fact, was. he introduced me to you when we were in Bangkok, Yes, remember? he was managing editor of the Bangkok Post when I was the sort of a young news editor. I was 22, 24, and he was my mentor. He was the one who told me that the government was not happy with what I wrote. I don't know what happened to S.M. Ali then. He must have talked to you and he must have told you, let's go home, start a new newspaper. What happened? No, actually... You were in Bangkok. Oh, yes. Actually, I first met S.M. Ali when I was based in Paris. He was then with the Press Foundation of Asia. Yes. So we became very friends. But we became friends. But I was a journalist before, Yes. and I never thought of leaving the country. And then we have had this assassination of the father of the nation, brutal along with his family. So I really became very disgusted. Yes. So I thought I'll go out for 10 years, Yeah. and I'll come back within 10 years. But I couldn't make it in 10 years, I came in 14 years. Yeah. But it was always in my mind to come back to journalism. And then by experience I realized that there was no newspaper in journalism, in Dhaka, which would be able to accommodate the free spirit that I wanted. So we talked with, S.M. Ali was in Bangkok, he was in Kuala Lumpur, I was in Bangkok, we exchanged and all that. And so it gradually evolved. Yeah. He was retiring, in 1988, 1988. So the idea was that he would retire and come to Bangladesh. I would resign from UNESCO and come, and together we'd start. So that's what we did. In 1990, we came back. He came back a year before. I came in 1990 December, and in January 14 the Daily Star started. So you can say that perhaps Mr. Ali saw in me the spark of his youth. Yes, definitely. So in a sense, he was the brain, I was the energy. ถึงแม้ว่า ช่วงหน้า เอสมารีจะไม่มีชีวิตแล้ว แต่สิ่งที่เขาสร้างยังอยู่ที่นี่ และมาฟุสอันนำซึ่งรับเจตนารมณ์และเป็นบรรณาธิการเป็นเจ้าของขณะนี้ คือเพื่อนรักของผมทุกครั้งที่มาฟุสอันนำถึงว่าคุณรู้ไหมว่าเราเนี่ยมีลูกพี่คนเดียวกันคือเอสมารีผมจะรู้สึกว่าจิตวิญญาณของการริเริ่มของการต่อสู้ของการสร้างสิ่งที่ถูกต้องในสื่อมวลชนนั้นเป็นสิ่งที่สืบทอดกันได้จริง ๆ สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS ขายดีที่สุด JSP City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลอง1 ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา Premium Outlet Factory Outlet ของแบรนด์เนมระดับพรีเมียม The two of you started Yes, the idea. yes. And how did you set up the company? Did you ask where did you get the money from? This is interesting. See, usually you have investors Yes. who want to go into media, Yes. and they try and find out the best professional editor or something. But here it was reverse. We were the professionals who were who were in search for ideal investors. Exactly like us. Oh, that's why I say that, Suthichai, I am following you in Bangladesh. Yes. No, so- you have been an inspiration to me. It's true, I tell you. The way you built nation, and I followed you in Bangkok, and then even after coming to Bangladesh, which has been 25 years, Yeah. in fact more 25 years, so we have been in touch, I've seen Sure, you sure, came yeah. here. So, But and it was I, not easy to get investors who shared our
professional position. But it wasn't easy for us to, but we were very lucky. Actually, birds of a feather flock together, as they say. Yes, So we found one guy, then he asked his friend, and he asked his friend, and ultimately we had a group of 7, 2 of us, Ali and myself, also shareholder, and 5 investors. And it has been a wonderful journey. Mr. Ali unfortunately died within 2 years Yeah. of publication. So many people thought Daily Star will meet its, die a natural death, because he was like a giant and I was basically a nobody. For me to fulfill his shoes nobody expected me to. The burden was so heavy on you. Well, this is what I used to tell even Mr. Ali, that sir, I don't have your experience or your knowledge. I cannot match you in your knowledge, experience and everything. But the only place where I can match you is earnestness Earnestness. and sincerity of purpose. And so after he passed away, I think it is my sincerity and a desire to, and love for the profession. Sure. I think it's the passion. The passion, yes. But what was the main idea of starting a newspaper? What kind of newspaper were you looking at? An independent voice, an independent voice, to be able to speak to power, which... During the war, what were you doing? I was a freedom fighter. Yeah. I was a university student. Yeah. I joined the Mukti Bahini, as we used to call them, and fought for the war. And then right after the country was liberated, I in fact became an officer cadet in the armed forces, which is basically officers cadre. So all my friends who were in the war and in this as officer cadets, they stayed back and became generals and all that. But you left the country. I know. I immediately left. This is 71. I came back, joined the university, and became a journalist. I joined the newspaper called Bangladesh Observer. Here In Dhaka. We worked till I worked as a journalist till 77 when I joined UNESCO. I was in UNESCO from 77 to 90. I see. And then 90 I resigned, came back with Ali and started Daily Star. And as they say, the rest is history. Congratulations. Thank you, Thank Suthichai. you. And I can tell you, you have been one of my guiding models and Thank you. spirit. Thank you. I've always cherished my friendship with you, Thank you. and I've looked Yes. up to you to do to find out what to do now. Yeah, What would Suthichai do? No, thank you. And I appreciate your friendship. And I've always admired your passion, your dedication to the profession. Thank you. And you have to continue to guide me. ประโยคที่เขาบอกกับผมวันนั้น จนถึงวันนี้ผมยังจำได้และผมได้นำเป็นหลักการในชีวิต ผมตั้งเนชั่น 45 ปีก่อน SM อาลีซึ่งเป็นอาจารย์ผมบรรณาธิการผมมาตั้ง Daily Star หลังจากนั้น 20 ปีครับ ผมตั้งก่อนอาจารย์ แต่อาจารย์ตั้งแล้วมาตั้งประเทศด้วยตั้งหนังสือพิมพ์ใหม่ด้วย วันนี้ผมต้องมาที่นี่ครับ ถึงแม้ว่า SM อาลีจะไม่มีชีวิตแล้ว แต่สิ่งที่เขาสร้างยังอยู่ที่นี่ และมาฟุสอันนัมซึ่งรับเจตนารมณ์และเป็นบรรณาธิการเป็นเจ้าของขณะนี้คือเพื่อนรักของผมทุกครั้งที่มาฟุสอันนัมถึงว่าคุณรู้ไหมว่าเราเนี่ยมีลูกพี่คนเดียวกันคือ SM อาลีผมจะรู้สึกว่าจิตวิญญาณของการริเริ่มของการต่อสู้ของการสร้างสิ่งที่ถูกต้องในสื่อมวลชนนั้นเป็นสิ่งที่สืบทอดกันได้จริงๆไม่มีวรรณะไม่มีเชื้อชาติไม่มีศาสนา ถึงแม้ SM อาลีจะเป็นชาวปากีสถานตะวันออกกลายเป็นบางประเทศผมเป็นคนไทยเจอกันที่กรุงเทพแต่วันนี้ผมมาเฉลิมฉลอง 25 ปีของสิ่งที่ SM อาลีสร้างมาพร้อมกับคนที่เขาสร้างนั่นคือมาฟูสอานัมและผมมานั่งอยู่ริมถนนดากะได้สัมผัสกับชีวิตของคนบางประเทศที่เป็นมิตรเหลือเกินที่เป็นคนธรรมดาสามัญที่ต่อสู้ชีวิตวันตะวันขายกาแฟขายชาข้างถนนกับลูกและเจอใครมีแต่ความอบอ้อมอารีมีแต่ความอบอุ่นรอยยิ้มข้างถนนดากะผมคิดถึง SM อาลีครับ